Ante bor ta he, inutvet amat jui damji ta. Dungkek aphan phone cholo lang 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 la. Nalo do Dungkek. Hem si do ko, pi birta lo? Mesen lang, jui dam mang ko da, hem do loi ong ko. Ne ke kam keklem kelak ong di ko, ne ri an ta chirung un-e pin an jo. Mo akaprek arni damvek nang de. De, akaprek arni vek lo, damvek na. Oh, chok to. Hem si do bo, pini kedamvek nang de. Ne ke ne keng keso ti ko, atumi jingkoi bup lo step along pen. Plaster si bok tan ayo. Mo arni kaprek damvek nang de. Ahok vek lo, damvek nang mo arni kaprek. Er lo ko monit ta. Domesen lo ko pini an ke. Pi apot lo? Hem kedo ong lo ti, nat pisi number long lo ko na. Facebook masi ke-en lo ti ne ta. Chenam ba chetheklongle ajir dengpik lo ko ritu. School ahut chetheklong chot han lo ko. Nat si dobom nang ke? Nepei nepo atum long ko. Nepei nepo atum nat si dobom ante? Ne long lo ti ko. Kali ti ko nang hem si nat ma pu. Eh, ne donrap hem adung lo ko. Nang donrap hem nang lo ma konte. Nang bisas si deji he na, nang than te. Nang than, nang than he. Ne hem adung lo ko. Bai stima dam matik ko dak pen. Dodun bom dar dodun bom dolo la. Re, Dungkek bola ke yo. Keng keso ta hon ta. Nalo dampo nang ke baby. Girls party nang kechinine lo ti, arlosomar atum alam lo. Anta ningve ke movie lang rapet nang pu mati pedap pen ke. No, ningve ke party night. Bye bye. Bye, enjoy dun pamenon. Longthu, nalo do ke? Hem si do ko jo. Jui dam de ma ko. Oh ko, kelak ong pu ma lo, ne ri chimon anta paklem un-e pin na. Mo arni kaprek damvek nang de, de, arni kaprek damvek na. Nang girlfriend aphan ice cream kachiphin lok kali mane. Mo arni kaprek ti ko, ahok vek lo, damvek na.